Kata sambutan berikutnya, mafuli ma'andrö moroi ba Bapak Ama Raos Hulu, tebai ginötö. Si oföna sibai tasuno ba ta'andrö saohagölö khö Lowalangi, ba zi mane inötö, no tola orudu ita si fao fa'owua-wua dödö ba wosaksikan pesta kedua mempelai ba zi ma'ökhö andre. Jadi, moroi khöma mamane selamat membentuk keluarga baru. Semoga keluarga diberkati Tuhan dan semoga menjadi keluarga yang sakinah. Fata moroi ba da'ö, no? Sindruhunia mena'ö zi fahuhuo andre kake, jadi börö kondisi kake andre abö sehat, mu'eha, tapi da'ö wa ifati'u khögu pege, ya Ama Raos, tolong salahini ita. Da'ö wa tola dania muzizo ndra'o tönö fönada ba zi ma'ökhö. Kedua, mohon maaf, mungkin no lakaoni döigu, tapi gaonira gea, ya'odo andre ne Ama Raos Hulu. Jadi, awena fatunö mege khö Abang Ama Arlan, na ya'odo nikaoni da'ö. Jadi, yo ya'ia. Ba börö wa lö möido börö megea nikaoni mege. U'andrö wa'ebolo dödö da'ö. Kemudian, me barö bongi da'a, ira Abang Ama Arlan, no möi ira khöra kake si ba duhe börua, ba wamahede lala halöŵö andre salua ba zi ma'ökhö. Jadi, mibologö dödömi, Mama, lö molala ndra kake, börö oya kesibukan göi ne, irege ha ba zi ma'ökhö andre tola orudu orahu ita. Jadi, me no lafahede khöma da'ö dania wa tola marugi nahia andre ne, eluahania ya'aga orudu fa'omuso dödö ba halöŵö salua andre ba zi ma'ökhö khöra talifusöma si darua. Börö ida'a no, so mege ne zi tobali angosara dödö ndra kake moroi si'ö, sara guni-guni nukha. Jadi mibologö dödömi khöma Mama, Abang Ama Arlando, börö me lö molala ndra'aga wangondrasi ba bongi andre ba nomo. Jadi, andrö börö da'ö no, matötöna ena'ö möi föna ba da'a na tantöma ina Arlando, si fao Arla Arlan, dan khö gawema ena'ö isarakö zi tobali zi sara gumi-gumi nukha si no mu'ohe moroi si'ö ba duhe börua. Khö gawema tebai ginötö. Selanjutnya kata sambutan moroi ba zalawa Dome. Tebe ginötö. Ma'uwu ita fefu, ya'ahowu! Salom! Na sindruhunia mamane khö kepala desa Simandaölö, na ono matua andre khöma sindruhunia so na, mame'e dania wö iare sindruhunia, na böi manörö mame'e dania andre ba ai. Lö suso ndra'aga khö Bapa Larosa Sona. Tapi no ihalö keputusan. Ba desa Bapa ihalö zi tambalingania, ba desa Simandaölö. Lö mungkin ta'ila tatunda da'ö sa'ae. Da'ö börö da'ö ama ina ba talifusö, ba lala halöŵö andre, ba zi dalua niha, ba zi fababatu he satua ama ina Fajar na ina Sona, tatu me no so ba hasara dödömi, ya'ami ba ndraono andre, dania aga Dome, maikat penuh dan madukung penuh lala halöŵö andre, börö me lala halöŵö si sökhi, dan si tobali göi famuso dödö Lowalangi ma'afefu. Ya'aga Dome, dan mamane, ba acara nifalua ba zi ma'ökhö andre, ba ma'ikuti secara hewisa ba wa'arahkan zomatö, me ma'ila acara andre no baga ofeta pertengahan, dan mamane ena'ö tola ofeta awai bisa berjalan dengan baik lala halöŵö andre. Dan faduhu dödöma, ba wamakhai si tenga bö'ö andre ba mbanua ba desa Simandaölö, mungkin si yaŵa menewi ketemu ita ba desa Simandaölö, dan no matandra böwömi wa'omasimi khöma. Tatu me no ma'ila wa'omasimi khöma, imane-mane ba gamaedola zatua, si no amaedola tanömö ba gai, na sökhi atölai, ba tafalai, tafandrai. Ba ya'aga Dome ma'ila, i'otarai menewi, ofeta ma'ökhö andre, wa'omasimi khöma. No luar biasa wa'omasimi khöma, dan tatu mangera-ngera ndra'aga miföna nasa Bapak Kepala Desa Sowatö, ena'ö tola berkelanjutan ba hasara dödö andre. No mafaigi sa'ae, no so mbua wa'omasi, no sa'a ba nagole ita andre, lö bisa lepas da'ö sa'ae. Dan faduhu dödöma, sebaliknya göi, matitip khö Bapak Kepala Desa moroi ba zi Mandaölö, hewa'ae fondrai ita ba gedung Sangehau andre, na so göi zi tobali ni'ilami, ma omasi göi fatandra böwö khöma ba Eleva Niha, lö masalah khöma, siap materima dengan baik. Hewisa wa'omasimi khöma, ba si manö göi dania mabalas khömi wa'omasimi ba zi ma'ökhö andre. Dan faduhu dödöma, ba nahia andre mege, no oya zi tobali hewa'ae dalam suasana no tertib mege no baga, dan ba wondrugima nahia andre, no aga ma'ifu terlambat ndra'aga göi mege khö moroi si raya börö oya no idanö matörö. Tapi mologö dödömi khöma me no terlambat ndra'aga, dan faduhu dödöma masarakö khö ndra salawa zowatö, salawa satua moroi ba zowatö, ba madukung hadia acara ba zi ma'ökhö andre, mabaloi ofeta awai, dan sehingga ya'aga göi dania ba wangahulima, omuso dödöma si fao fa'owua-wua dödö. Hulö zi manö kata sambutan moroi khöma, ya'aga Dome, akhir kata, mafuli no awai ita mafefu, ya'ahowu! Salam! Dania da'e arahan dan bimbingan moroi khö Kades Simandaölö, tebe ginötö. Ma'uwu ita mafefu. Salam! Ya'ahowu! Saohagölö khö Lowalangi ba zi ma'ökhö andre, no telah tetohugö lala halöŵö khöda ba khöda talifusöda, khöda akhida, niononda, ono wene'ö, si darua niha andre. Dan beberapa waktu yang lalu, no sara-sara lala halöŵö, irugi ma'ökhö andre tefalawu ba danö, ba da'ö ni'andröda saohagölö, no itehegö khöda Lowalangi, sehingga fefu la'ö kegiatan ba zi ma'ökhö andre, dan ofeta ba pertengahan andre, no terlaksana dengan baik. Tentunya ya'aga moroi ba pemerintah desa sangat mendukung, tetapi sangat sedih karena salah seorang putri terbaik dari Desa Simandaölö meninggalkan Desa Simandaölö. Ya, meninggalkan Desa Simandaölö karena dia ini adalah salah satu putri di Desa Simandaölö yang penuh talenta, ya, penuh talenta dan bidang pendidikan juga sangat luar biasa kepintarannya. Jadi, lö nirongoma ba khö nakhima atau talifusöma, lengsia re selama ya'aga so ba zi mata lö manö nirongoma hadia ia khönia. Dia orangnya jujur, baik, dan selalu hormat kepada orang tua, baik pun abang, adik. Jadi, da'ö nidukungma khö nakhima Ningsih. Selanjutnya, khö nakhima göi mapesan apa yang terbaik yang pernah dibuat di Desa Simandaölö, itulah yang dibuat nanti di mana di desa yang dituju. Ya. Segala hal-hal perbuatan yang kurang menyenangkan di saat berada di desa di Simandaölö, ditinggalkan aja dulu di Desa Simandaölö, jangan lagi dibawa ke daerah yang dituju. Terlebih-lebih kepada keluarga, seperti biasa, menghargai, menghormati orang tua. Tentunya, no mege ma sambubai, ba ya'aga, no mege Pak Kepala Desa, na ba Galae, ba Mafandrai. Masambubai göi Pak Kepala Desa, dipersilakan. Tapi na öwögö mege da'ö, miföiföigi, na öwögö mege da'ö, lö mungkin na öwögö pribadi ba. Uföiföigi mesa Pak Kades, tapi mane so göi zoloikeleke ya'odo. Jadi terbatas. Jadi so göi beberapa tanya ba da'ö ono matua, ba mungkin sa sedang lakeleke-leke. Jadi tamane böi putus asa Pak Kades, na lö ba khöma, ba so moroi ba khömi. Yakin dan percaya bahwa kita tetap bersaudara. Jadi, lö oya mabe'e tobali arahan. Jadi, kita ikuti bersama fefu lala halöŵö andre, sehingga tola fabali ita, ba somuso tödö ita, ba wondröita nahia andre. Ba börö me ba posisida teritorial yang strategis, teritorial yang netral, Bapak Kades atur sendiri warganya, dan saya atur sendiri juga warga saya. Sehingga kita sama-sama senang, tidak ada yang disalahkan dan tidak ada yang dibenarkan dalam hal ini. Jadi mari kita saling menjaga sehingga lala halöŵö andre tola terlaksana dengan baik. Demikian saja, mowai ita fefu, ya'ahowu. Acara selanjutnya, ya'ia da'ö penyampaian tanda turut bersukacita khö ndra kedua mempelai ba nahia andre. Dan na so dania si sesi berfoto, mabe'e kesempatan da'ö, tapi hanya 2 menit. Hanya 2 menit. Terima kasih kesempatan yang telah diberikan kepada kami oleh pembawa acara. Kami dari perkumpulan Nias Barat Choir mengucapkan selamat kepada saudara kami, Kak Ningsih dan Bang Larosa. Semoga keluarga yang sedang dibentuk menjadi keluarga yang diberkati Tuhan. Dan semoga lagu kami berkenan untuk Bapak Ibu semua. Ya, ena'ö tola la'eta lafurui kurusi yang bertugas. Dengan kesepakatan sebenarnya ba ia da'a ba ginötö ia da'a mena acarada adalah acara budaya, tapi mualai dari kesepakatan itu budaya famaena ba dete meza. Ia da'a huhuo satua barö gare. Huhuo satua barö gare ira satua sohati. Fa'owua-wua dödö si no ö'elenge khöma ba si mane falaŵa luo So'aya. Omuso dödöma me ena'ö manö si faröi ndra'ugö ba lala halöŵö andre ofeta ba zi tefatalu andre. Ba wa'ebua dödöma khöma ma'afefu So'aya, keluarga besar ba nahia andre no lamenge gö ni'a nibadu. Ba fatua lö ma'oguna'ö ia dania So'aya ba edöna ma'andrö howuhowu-Mö ba wamahowu'öma andre, ena'ö tola fangabölö si bohou ba wanohugö lala halöŵöma ba zi ma'ökhö andre, ba me do manö zolöni si khöra, ba si manö göi khöra talifusö si no mangerege si tödö göi ba wangonagö söluna andre. Da ma'oguna'ö dania mbualamö andre si fao fa'omuso dödö, ba fahowu'ö khöma moroi ba wa'omasimö. Yaduhu. Tuama ba ere ada tola langsung ta jalan ke konsumsi. Silakan masuk petugas-petugas perobas. Imane, "He ata malugu wamemöna. Faino saetuda nömöniu, faino saetuda nömöniu." Ba dödömi ifuli atua dahia ba langsung. Me irugi no itarö banua. Ba itufa tangania no mezua he gidai. Ilau muhede muzira-zira. Imane, "Ya mane niha ba gulidanö, ya mane niha ba gulidaogo. Ya mongamölu nimanio, ya motuturu hulö zikula. Ya falö tanömö, ya falö madu." Faböi mola, moa mane-mane, faböi molai di sibeka. Ba dödö di koli sadödö. Lamane hawisa na salawata. No, gabi-gabi kama na salawata, gabi-gabi kama na salawata. Umane dödögu salawata. Nomo dania. Lau-lau. So Zo'aya, So'aya Gowa, So'aya Zatua, So'aya Gamaedola. Ho abu ndraga sa do, salawata. Lö mereka mau dulu si boy, dia mau dulu si. Lö kema ia baka, baku Siria. He menaya gabe di hari datang. Mane salawata ada bualu tadi baka mau lagi baka sumange di perjalanan waktu ada. Lamane na ucunu matua mena salawata. Kera baka no mufat. Tipu mufat. Mau kata dia mau kata sambua. Ternyata sobe sodawa-dawa tou ba dönö sagörö tou ba dönö si sambua. Lamane khönia Gezö Taroma Wangi. Omate khönia hula-hula, omate khönia dema-dema. Lö fanema'ö tanömö zi sökhi, lö fanema'ö tanömö zi ödara. Ewa ba ya mubusi dödönia Gezö Taroma Wangi. Da bözi wondrahi töra pidada, bözi wondrahi töra gana. Me moro me toha bawa. Me tohare do ba hörö pale. Itugu-tugu-tugu nisera. Ya lo ya khönia ni baliku. No falawu-lawu ba ngae. No falawu ba bulu gasi-gasi bulu bara. Da'ö ya nifakao ba hora, si döfi ba hörö mura, si döfi sura mizima. Siwa fatu fangiku. Siwa no niha lau. Amane bali fali oi ba hili fai fai sa. Bali halöŵö. No bebe o pano wati ba hili. No so ina ba bano lau. Lamane, bebe dania me laboto sa. Duga larangan dania. Eba di dua, eba di dua, ba dua, tamane wöi salamada. Ono tobali ia pemuda Geredo. Ono tobali ia di Asa Barat, tobali ia salamada. Mane wöi makada salamada. Tamane ia tobali nama. Tamane salamada. Ayo, mudah mudah kuasa mulai tefai mengungkai semua file sini coba kami tutup dalam nafsu. Lima, dua, samatörö, sanimane banua, salawata, samatörö. Tamane salawata. Lamane duhu me, abu ita, apo, Lamane lanoli dödö. Nifasiki böi no zalua ya, nifasiki böi no zalua ya. Lö lala bisa folo, lala bisa no. Fele dua ni sebab bulan bulan. Ada tadi yang terjadi ya, bulan bulan sungai semua turun sungai ya, turun. Bila kau tahu, högö no mawesa da'ö talinga. Ba dania no mohede ia, tuata he malange si ada atas si momo. Imane fanaero naero ba baraka, fanaero naero ba baraka. Endau molala soda makaita ni, soda makaita ni, ujian da'ö. Hei! Hau-hau mangugu sane mata, hau-hau dödö. Auri mate böi fa Fatua lö mato'ö ba dama fanari khöma ya'ia. Ibu da sona le tabe öwö. Ba pamafora le tabe öwö. Ba pamazaese ba pamaewo le tabe öwö. Ba pakepala desa le tabe öwö. Ba pamaela ba pamamise le tabe öwö. Ya'ia tobe sato sibai le tabe pawalehe. Ibu Ina Fajar börö danga le ya bö mitema böwö. Bapa Marlang, Bapa Ma Pregas le mitema böwö. Sa Bapa Mafince le mitema böwö. Bapa Masefina le mitema böwö. Sarawada le mitema böwö. Bapa Macelsa le mitema böwö. Itöröi ami sofatö sato sibai le. Uwu börö danö tanö le mitema böwö. Sawanuwu le mitema böwö. Itöröi ami tobe sato sibai le. Sofatö sato sibai le mitema böwö le he. Tarima. Ba pakutalua mazaösö le moroi khömi böwö. Salawada le moroi khömi böwö. Salawa fareta le moroi khömi böwö. Nga'otu nga'ö töbalugu le moroi dome. Moroi khömi böwö. Uwu börö danö tanö le da tatema böwö. Ira tuama moroi ba Mazinö, tuama moroi, tuama Lahatu le da tatema böwö. Fefu ita, zofatö si lö oya-oya le, tatema böwö le he. Höli, höli, wa. Keluarga. Lau, lau managö, bali-balita Lowalangi, onoda, Lau, mangandrö ita. Ama Lowalangi, Ama si so ba zorugo, hingga mangandrö, mangandrö tanö fönau, mangandrö fa'abölö ba Na itörö sa tödögu wa'amarase ndra satuagu lö eluaha fefu nifaluagu. Na lö ya'ira ndra'o, no salakha khöu. I'otarai me iraono, lö atage, lö afökhö. Latagö manö ba wondrorogö ya'o. Saohagölö wa'amarase si no mitagö. Saohagölö ina, lö sulö moroi khö nono ya'o. No sa u'ila oya zi lö faudu ba wehedegu, ba gamuatagu lö u'o'ö fefu niŵa'ömi, me sambö tödö nono ya'o. Bologö dödömi. Saohagölö wa'amarase zi no mitagö. Saohagölö ina, lö sulö moroi khö nono ya'o. Saohagölö wa'amarase si no mitagö. Saohagölö ina, lö sulö moroi khö nono ya'o. Saohagölö ama, saohagölö. Na itörö sa tödögu wa'amarase ndra satuagu lö eluaha fefu nifaluagu. Na lö ya'ira fa'omasira khögu. Hiza me no ebua ndra'o, no salakha khöu. I'otarai me iraono, lö atage, lö afökhö. Latagö manö ba wondrorogö ya'o. Saohagölö wa'amarase si no mitagö. Ya'ia zi lö faudu ba wehedegu, ba gamuatagu lö u'o'ö fefu niŵa'ömi, me sambötö nono ya'o. Bologö dödömi. Lö si lö moroi khö nono ya'o. Saohagölö ama, fa'amarase si no mitaögö. Saohagölö ina, lö si lö moroi khö nono ya'o. Saohagölö ama, fa'amarase si no mitaögö. Saohagölö ina, lö si lö moroi khö nono ya'o. No sa u'ila oya zi lö faudu ba wehedegu, ba gamuatagu lö u'o'ö fefu niŵa'ömi, me sambötö nono ya'o. Bologö dödömi. Tapi na so na, ba, ya'e nono andre. Kaningsi, ba no sa'ae, mai bisiga gödöga. Ba no sa'ae eta moroi ba hare-hare nomoma. Ya'aga satönia, ya'aga ira talifusönia fefu. Andrö ma'andrö högagö na so na. Ya'ugö ötohugö sa'ae ga'a, molohe ba lala. Totuturu lala saekhu ba zi sökhi, ba ya'ugö manö. Ena'ö tola aekhu ia ba wa'ohahau dödö, ba wa'omuso dödö. Si manö göi ena'ö tola marongo duriania, ena'ö saekhu ba wa'omuso dödö. Andrö börö da'ö, ya'aga satuania ira talifusönia, ma'andrö khömi, mitema'ö ndra'aga, moroi ba wa'ohahau. Si manö zi tola mafa'ema, mamahoita fefu. Ya'ahowu. Li fanema'ö moroi ba Domi. Terus moroi khöma li fanema'ö moroi ba Domi. Jadi, lö ujara-jara uboita fefu Ya'ahowu. Saohagölö gidöti si no khöma, i'otarai fafökhö domi di acara andre, tefataru ibu dia si. Ba tanö saohagölö Lowalangi, ba lö hadedea khöda. Jadi, lö mitou'ö khöma fefu ngawalö zi no mifaehagö. Töra-töra ba nono nihalö. Fefu ngawalö motu si no mifaehagö khöma i'otarai melewi. Ba mamane wanguma'ö, "Ya'e ndra'aga talifusö, no mafondrondrongo fefu da'ö." Jadi, si no ita falua ba menyaksikan acara ma'ökhö andre ba si oföna ma'andrö wa'ebolo dödö ba tökhalakuma ya'aga tou. He ba wöi-dao-dao, ba töra-töra, ba laku-lakuma ma'andrö wa'ebolo dödö. Monönötania fefu ngawalö huo-huo, i'otarai mböröta ofeta afuliata andre, ba si oföna ma'andrö saohagölö wa lö onönöta ma lamane wanguma'ö so zi no monönö moroi ba ngawalö huo si ma'edua ba mböröta. Jadi, ya'aga wöi tou, me no mitou'ö khöma dalifusöma andre, ba ma'andrö saohagölö. Lö sulö si otarai ndra'aga, ya Lowalangi zalundrörö khöda fefu. Ufuli wowai ita fefu, ya'ahowu. Niat, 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 niat barasi. Niat. Oh, oh, oh. Syukur. Syukur barasi. Syukur. Kasih. Inti. Indah. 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 So. Nifili barasi. Nifili barasi. Nifili barasi. Bisa. Nifili barasi. Pasal ada. Ni. Mangandrö ita. He So'aya Lowalangima nisuno si so ba zorugo yaŵa. Ba lau mangandrö ba zi tanö owi andre, ya'ia sa'ae ngawalö acara demi acara si no mafalua, i'otarai ba wamobörö irugi tefatalu ba te'awaisi. He So'aya Lowalangi, fa'omasimu andrö lö manö su'a-su'a, irege owua-wua dödöma ba ngawalö zi no mafalua andre. He So'aya Lowalangi, ba zi lö ara tö ba malau fabali-bali ba nahiama zamösana. Jadi, ma'andrö khöu So'aya, ba zi lö ara tö ya'aga andre me fabali-bali. Ba ya'aga sofanö ba lala saröu, ba ya'ugö fao awöma. Tenaŵa khöma ngawalö di'ala, ngawalö zi lö sökhi ba mendrua manö kecelakaan ba lala. Ba si manö mangandröga göi salahi, zi toröi moroi furi, me ya'ira andre mangawuli ba mbanua, ba fagölö-gölö dödö khöma So'aya, irege tola owua-wua dödöma ba wondrugi nahiama zamösana. Andrö ma'andrö khöu So'aya, ya'ugö fao awöma kubaloi lalama ba tutufu ba lala si sökhi, irege sowua-wua dödöma i'otarai zi lö aetu. Amen. Amen. Acara langsung. Pokoknya ita fefu, ya'ahowu. Harus saohagölö khö Lowalangi no itolo ita, i'otarai ba wamondrorogöda acara andre mege irugi ita sibai. Ba faduhu dödöma ba acara andre mege oya seso awöta. Lö hadöi afönu ia ba wamalua ba nahia. Andrö börö da'ö sepanjang ma'ohe acara andre, ba ma'andrö wa'ebolo dödö. Na so zi lö faudu ba dödömi, ba heŵa'ae zi lö faudu ba dödöma, famatai fa'ohorö zala khö nawöda zamösana, me fefu da'ana adalah no sesökhi Lowalangi ba zi darua niha andre. Andrö börö da'ö nö, fefu göi zi no erege tödö, fefu zi no göi mame'e tenaga pikiran, ba wa'alua falöŵa ba zi ma'ökhö andre, ba ma'andrö saohagölö, zi no mololoi khöma he ba wangera-ngera, he ba tenaga dan sebagainya, ba i'asogö khömi Lowalangi fefu. Ha'egi ya'aga ba tutur katama ba ma'andrö wa'ebolo dödö, hiza'i ena'ö tasefanate ba wa'aurida. Sekaligus, ma'omukö göi ba nahia andre, aefa dania mofanö ndra tomeda andre, secara khusus ndra uwu, ndra sibayama, ena'ö na satoröi ba nahia andre sambatö sibai, so halöŵöda ba zi ma'ifu sibai furi zato. Hulö si mane da'ö acara nifaluada ba niŵa'öma ba zi bongi andre, ba ya'ia da'ö ba marafule ira undangan dania aefa da'a, nitabi moroi ba keluarga, moroi ba zi mane. Ya'ahowu.